Musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, ɗum kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on waɗi teddungal, mi yecco muraadu moƴƴo musidɓe. Hannde kadi, musidɓe, miɗo jonnude on information tawata no satti ka ɓernde am muraadu moƴƴo. Kono on tini, ɓay haray ko maa humpondiren enen e partenaire ɓen, raison pour laquelle mi heɓi beelol cuucal iwgol ka suudu, ara ka nokkuure woni réalisé ɗum émission Fenasayi. O yakantola musidɓe. Haray ko jam wonaa tana. Ko ma marqué la pause. Ɓe, on accanay lan hakke, haray wonaa ɓee ɗoo tun. Kono ko ɓee ɗoo waawi jaɓugol waɗugol émission o, wadda yan émission o, musidɓe. Kamɓe tigi ɓe sifanto en jooni ko ɓe jelo arta ɗoo. Ko ɓe jelo woni waɗde ɗii ɗoo piiji. Haray no satti, no yurmi muraadu moƴƴo. Mi yewtidi e maɓɓe, ɓuri ɓe 10 personnes mi yewtidi e mum. Kono ɓe ɗoo ɓe ɓuri ɓe 50 ko fawi. Ka baarji ɗoo. Wakkilana hakke. Assistance humanitaire d'urgence ko wallitagol miskinaaɓe ɓen, sonjiiɓe ɓen, walla ɓe ɓe heɓa peere no ɓe wonira aaden janngo. Mi yewtidi e ɓe sonnaaɓe. Wonaa oo ɗoo? Sifanto en jooni. O yii musidɓe e junngo makko ngon. Himo waɗi accident. O heɓaali ko tambitoo mo. O immi, wari o daaki ka baar ɗoo. O yii mo. Wonaa oo ɗoo? Ko sowiiɗo. Ko reedujo hewtuɗo. Oo ɗoo ko reedujo hewtuɗo. Ɓee ɗoo fuu, wonaa oo ɗoo. Ma chérie, konto iwɗaa? Non, flower ma konto iwɗaa? Telimile. Ko Telimile o iwri. Waɗi ka meɗen ɗoo. O heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo. Vous vous imaginez? Deux filles qu'elle a obtenues ici. Dans ça. Oo ɗoo. O heɓi ɓiɗɗo gooto. Konto iwɗaa? Loppe. Jooni o yaafanto lan. No waawi huccude an, mais mi yewtida e gooto gooto mum. Yo toon lan, ko waɗi si no waɗde ɗii ɗoo piiji. Mi yii ga woɓɓe jogitiiɓe beere nden ka junngo. Fii may ɓe yaray. No yurmi musidɓe, ɓee ɗoo sonnaaɓe fow no waawi ɗaɓɓugol mecce. Ɓe prépare avenir maɓɓe on, ɓe sorto e ɗii ɗoo piiji. Ɓe waawa heɓude goɗɗum janngo. Ɓe wona sonnaaɓe tammbotooɓe hoore maɓɓe. Allah okka ɓe dewgal sunna e farilla. Assistance humanitaire d'urgence pour assister les femmes là, les filles là, elles vont sortir dans ce qu'elles sont en train de faire. C'est pas un boulot qui est facile. Mais vous et nous, on va conjuguer le même verbe pour aider les femmes là au plus vite que possible. Chérie, ɗa e jam? Ko ɗum addu ma ɗoo? Ko mi ari ko ɗum addu débrouillotooɗo mi addu. Ɓaami yeeso, o tara yeeƴi accident ko ma ɓe waɗi accident, mo ɗuure ɗum laawol, ɗum woni ɗum addu. Koreeɓe am ɓen, yaami famille am o, kamɓe ɓe haa jaaka e am. Allah e min am e jam. Mi ari ko koro ɗo, mi yoɓi ɗo 2 millions, ko heɓi ɗon ko haɓɓa. Mi nani yimɓe bale kadi wawɓe haɓɓa ton, ton kadi mi yehi ton kadi famille, ɓe heɓitiri o ton kadi baaba ko ton jam o waɗi lam ɗum ɗum ɗon, ɓe heɓitiri o ton kadi ka sala. Ɓan passe ɗo ade ɓen na place so mi jooɗi mi uddini ko tan ɗo han fama ɗum ɗo kon tawi. Mi fanti maɓɓe ko nder nder woɓɓe yimɓe won hawulde woni kon e ma heɓino woɓɓe. Peɗɗe mum mi awa. Mi suuɗi ɗo durant min waɗa opération. A fammi, a anndi fammi am. Ɓe iwtirta ɓaawo maɓɓe, ɓe kuta saman mbuuɗi ɓe iwtira ɓaawo. So mi alaa ɓe wonata. Min ñaawa. Ɓe ɓaami arti ɗo kay, fayi. Ɓe defa ɗum min ɗo, on tawa ɗum ñaawa. Jooni ɗo maa mi waawi ɓe ndeejo mi immo ɗon, ɓe tan ma taw mi ɗo ko yimɓe. Donc mi faɗi tan sukkan ɗum ɗo. Kamɓe okkiran ɓe ɗon hannde ɗum. Buy arti fiyam ɓe ɗon yo tan ɗum kamɓe ko maa ɗum ko fiyam. Jannde ndin ittaama ga? Ittaaka taw. Ittaaka. Hara ma chérie, e ɗum ko jokkuɗaa ɗoo, hiɗa faalaa luttugol e ɗum ɗoo? Ko ɗum woni faale maa hannde? Ko mi faalaa ko yo Allah okku lan ko mi jaɓirta mi tuuba mi rutto mi, ko mi waɗi ɗum kon, ko mi woni kon Allah taala. Oh là là, ça fait chaud au cœur. Ça fait chaud au cœur. Ça fait chaud au cœur. Chérie, hiɗa jam? On hay fii? E a wi'i Telimile ari Mamou. Ko ɗum adduno ma Mamou? Ko ɗum ittu ma ton? Iwɗa. Ni konto wonɗaa ni? Pelli ko ka hombo? La loge. La loge. Ma chérie. A reconnaissait a fii may kay? Inɗa lan ko nde sakkituɗa filmugol? An a filmata yalta. Kono e mbirɗa ɓe ɓiɓɓe? Kono woma addude ka baa? Yeeya beere nden. Kono woni faale ma, a faalaaki to ko jokkuɗaa ko nga faalaaka. Honto yaay ma? E Petel? A faalaaki tuubango yaay ma? On va le faire rapidement. Nani? S'il te plaît, chérie. D'accord? Mesdames, Messieurs, est-ce que je pourrais continuer l'émission tellement que j'ai le cœur serré? Voyez les complications des jeunes filles. Regardez combien de fois les filles ont besoin de l'aide. C'est des filles qui sont sorties de la maison par des difficultés, mais qui n'ont pas accepté de vivre dans la pauvreté, qui ont voulu se livrer à ce que vous voyez à l'image. Ça fait chaud au cœur. Chérie Dayan, ka reedujo ka? Mo lebbi jelu? Mo lebbi jelu? A yewti 6 mois? Ok. Kono ɗum heɓirma? Ko duuɓi jelu ma ka? 17 ans. Kono wonno golle ma? Pâtisserie, a wawi pâtisserie on? Ok. Kono to iwata? Araɗo. Ma chérie. Sa ari ɗo ko l'heure on hotta? Heɓinde ma on ga woni. Ko l'heure on mo non hotta? Ka ko ga wonda? L'heure on ɗo. Ka makko, ka heɓindo ma o wonda? A yiwi ka mawɓe ma ɓe? Mawɓe ma ɓe no andi? Ma chérie, ina fala luttugol ka heɓindo ma on? Ko mawɓe ma ɓe raɗi ma. Donc si tawi woni men nattima, nde fala wutugol? Hein? Wonde ɗo ka heɓindo ma wonda. On non koye nder famille woni? Mesdames, Messieurs, regardez une fille de 17 ans, dans quoi elle s'est mise. Ça fait chaud au cœur. Ça fait vraiment pitié. Ma chérie Dayan. Ok, konto iwɗa? Poudrière. Kono wonoɗa wadde? Classe on mo? Kono ngaccitanɗa? Après, Birame yoɓe Sénégal ko maɓɓe. Après, mi yeeɗo bappa ma, yeeɗo bappa yiɗaano. Après, ɓe joñila, walla waɗi piɗi, ɓe ƴetti ɓe complet ji yeeyi. Bappa piila bonni ka ɓandu. Après, min mi yalti nder ton. Jaltuɗa haalani ka famille? Ɓe waɗi lan, woni laabi buy la yaade noon, woɓɓe yimɓe jeejuɓe. Konto wonnani? Dis-moi, chérie, vas-y, ne te gêne pas. Min e ɓe jooɗi. Na? Min e ɓe jooɗi. Honto? Hoore fee ɗo lekki saama. Duuɓi jelu ma ba? Mo jogii kadi 18 ans. Ma chérie. Non. E fala accude ko jokkuɗa ko? Ko no fala waɗde dans ta vie? Fala accude ko jokki ko. Nda heɓe ko dedel lam bappa. Mi ama monta to. Itola mi ceewo. Tuubal Allah wujjo, Allah ko Allah jooɗa sunna farida. Chérie, déjà, ma fille. D'accord. E ay ɓinngel o? Gooto. Kono woni golle ma? Ko ɗum accitan lan? Accitan lan, mi reedi, moodiɓiraaɗo raɗinan ko suudu tawi ko mi wona. Fatti jooni mi haray ko baaji jaami jooɗo ga haa weeta. Ko anndi ko so mi ñaama. An heɓi ɗo min tini ɗo ko taho ƴetti mbuuɗi loosani lan ɗo ɓe ɗo. Min woni ɗon. Baabi ɗan waawani dépensude, ko yeru ko mi hatti o hatti o. Kono falla waɗa ɗum ɗo ñaama. Mi faala ko mi tori Yalla ko Yalla muññana yeru ko mi waɗi kon. Okkora lan dewgal sunna e farilla. Onon no fof gooto e mo mara nawnaare? Hein? D'accord. Bien. Mesdames, Messieurs, je dis d'abord courage à toutes ces filles, les cinq filles qui ont accepté de converger avec moi. Ensemble, vous et moi, je veux parler des partenaires de confiance. Là où je suis, c'est dans un endroit, je sais même pas comment vous parler. Ko rewɓe ngel warta waɗa ɗum ko ɗo waɗi ɗo. Ɗum ɓuraɗi 50. Ɓuray. Ɓuray ne? Il faut ɓe ɗo. D'accord. Mesdames, Messieurs, je pense qu'on va commencer le travail avec les filles qui ont eu le courage de parler avec nous. Je vous invite de partager la vidéo, de liker la vidéo. J'aimerais avoir le soutien du monde entier pour pouvoir aider ces filles à changer leur vie. Celle-là, elle est en état de famille. Elle laisse son copain, une fille de 17 ans. Elle a fait deux enfants. L'autre fille, elle laisse son copain. Celle-là, encore, to wondaga. Ka hombo? C'est la même chose. La même histoire. Partagez-moi la vidéo. Dès demain, Inch'Allah, on va essayer de les faire sortir dans ça. On va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire pour qu'on puisse assister ces femmes. J'aimerais que ces femmes abandonnent ce boulot qu'elles sont en train de faire. J'aimerais que ces femmes reviennent à la vie normale. Que ces femmes puissent recommencer leur vie. Elles ont besoin de leur famille. Elles ont besoin d'un métier. Elles ont besoin de faire une vie normale. Vous et moi, aidez-moi pour ne pas rater cette mission, je vous prie humblement. Jooni ko mi faala, onon ɗo fof lan tori Allah yo Allah change gurdam mon. Mi torike on, mi jeeji on no julɓe jeejirte. Wo émission mo watte, wonɗe waɗde ɗo ni. Aduna lan fof yiya émission ko ɗum si mi hucciri on, fi wata julɓe Allah ɓe hiwge seeni ko. Mi torike on, mi jeeji on no julɓe jeejirte. Wallitee lan, mi wallitoo on, sottoɗon heewde ɓural. Nani? On jaɓi? Allah wata luttu e bonki, nani? Allah yo mawɓe jaɓu huuwondirde e men, nani? Allah yo partenaire ɓe wallito en, ko bee men heɓa mecce, seedone ko boni. Hara ko onon wallata lan, yaltingol ɓe rewɓe hedditiiɓe e nder ko ɓe jokki kon. En faltondiri, on jaɓi? Très bien. Mesdames, Messieurs, regardez la vidéo, ça fait mal au cœur. Encore une fois de plus, assistance humanitaire, toujours, je vous demande humblement de nous aider. Prenez bien soin de vous donc. Au revoir.